Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi jumpa dengan saya, channel saya Denny Fajar Yono. Di sini aku mau membagikan tip atau resep cara membuat obat batuk yang herbal alami tanpa bahan kimia atau zat-zat kimia. Nah, pertama apa yang dibutuhkan yaitu paling utama itu dan yang paling pokok itu jeruk. Ini jeruk nipis, satu boleh, dua boleh, dan yang kedua sama kecap. Ini resep ini dari nenek moyang kayaknya ya, udah lama ini manjur nih kalau buat batuk-batuk, contoh buat batuk berdahak, batuk kering bisa, insya Allah bisa. Ini yang pertama kita bersihkan. Sebelumnya kan udah dicuci ya, harus dicuci pakai air mengalir harusnya yang bagus tuh. Ini kan udah dicuci. Nah, yang pertama jeruknya nih, pilih kulitnya yang tipis biar apa ya, sari jeruknya apa airnya itu banyak. Tadi sempat dibilang sama penjualnya juga sih, penjual di pasar. Nih kita peres ke gelas kecil. Nah, peres semua. Sampai habis. Ya, yang pertama. Nah, ini aku pakai jeruk satu aja. Jadi dibelah. Nah, segitu tuh. Memang dikit. Cuma ini manjurnya, Masya Allah. Nih yang nggak mau minum obat kayak obat batuk-batuk ya, pakai herbal aja nggak apa-apa. Insya Allah sembuh kalau Allah mengizinkan. Semua tergantung dari Allah. Nih kita peres sampai habis airnya. Nah, asem banget nih ya, udah ya. Habis gitu, dan yang kedua kita tuangkan. Nah, ini kecapnya sudah aku buka. Nah, tinggal dituangkan ke jeruk, perasan jeruknya. Terserah, boleh semua boleh, tapi seenggaknya janganlah, secukupnya aja. Secukupnya aja, 3 sendok boleh, 4 sendok, 3 sampai 4 sendok. Nah, ini pakai kecapnya terserah selera lah. Nah, dan ini udah jadi perasan, dah tinggal kita minum. Bismillah, insya Allah sembuh. Nah itu ya. Sekian cara atau pembuatan obat batuk secara herbal atau apa ya, tanpa bahan kimia. Cukup sekian dari saya. Jangan lupa hidup sehat, selalu bersyukur, dan olahraga itu memang penting sih. Dan satu lagi, jangan lupa like and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.